Evet sevgili dostlar, YouTube'da yaşadığımız sıkıntıdan dolayı bundan sonra dünyanın en korkunç video serisi isim değiştirerek Kurgu mu Gerçek mi ismini alacak. Ve fark ettiyseniz kanalın ismini Fear Time'dan eski haline Oğuzhan Kartal'a çevirmek zorunda kaldım. Bundan sonra konseptimizde biraz daha değişiklikler olacak. Umarım beğenirsiniz. O zaman videoya geçelim. Bu ürpertici klibin bildirdiğine göre Endonezya'da bir yerde gece geç saatlerde yeni dairesini kontrol etmeye giden bir kadın tarafından kaydedildiği söyleniyor. Oraya vardığı andan itibaren zaten bir şeyler yanlış hissettiriyordu. Tüm mekan elektriksiz, tamamen karanlık, sessiz ve doğal olmayan bir şekilde durgundu. Çoğu insan o noktada geri dönerdi. Ancak oraya ulaşmak için uzun bir mesafe kat ettikten sonra yolculuğunu boşa harcamamaya karar veriyor ve yine de içeriye adım atıyor. Ve sonunda yakaladığı şey herkesi o kapıdan geçtiğine pişman edecek türden bir görüntü. يا بنات لا تناموا بطونكم فاضية أنا صحيت جوعانة وأحس بطني راح يلصق بظهري من الجوع. Kamerasıyla karanlıkta ilerlerken mutfaktaki bir masanın etrafında toplanmış birkaç figür aniden görülebiliyor. Doğal olmayan bir şekilde hareketsiz duran bir kadın ve bir grup çocuk gibi görünen figürler. Sonra neredeyse aynı anda ona doğru dönüyorlar. Gözleri karanlıkta parlıyor gibi görünüyor. Odanın diğer ucundan doğrudan ona dikilmiş. O an o kadar ani ve o kadar doğal dışı ki hemen çığlık atıyor ve dehşet içinde kaçıyor. Oradan kaçtıktan sonra ise bir daha bu hesabından asla paylaşım yapmıyor. Tabii yerseniz. Bu görüntüler bana göre tamamen kurgu. Yapay zekanın gelişimiyle birlikte bu tarz videolar yapmak çok kolaylaştı. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ya ben yanılıyorsam? Ya bu yaşanan olaylar tamamen gerçekse? Böyle bir olayla karşılaşsaydınız eğer ne yapardınız? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 22 Mart 2026 tarihinde Sandy adında bir kadın bir kilisenin içindeyken çok rahatsız edici bir şeye tanık oldu. Bu durum çevresindeki herkesin dua etmeye başlamasına neden oldu. Sandy, Kuzey Carolina'nın Greensboro şehrindeki Our Lady of Grace Katolik Kilisesi'nde olduğunu söylüyor. Bir tapınma anında rahip odada değilken henüz yeni gelmişti ve bir adak mumu yakıyordu ki yakınlarda tuhaf, derinden huzursuz edici sesler duymaya başladı. Bir şeylerin çok yanlış olduğunu hissederek oturdu. Telefonunu çıkartıp hem dua hem de kayıt almaya başladı. Dikkatlice izleyin. Görüntülerde grup onun önünde dua etmeye devam ederken bir adamın yüksek sesle bağırdığı ve tısladığı duyulabiliyor. Ardından bir kadın üzerine kutsal su döktükten sonra adam sanki içindeki bir şey direniyormuş gibi şiddetle tepki veriyor. Durum hızla daha kaotik bir hal alıyor ve çevresindeki insanlar işlerin kontrolden çıktığından korkmaya başlıyor. Telaşlanan Sandy bir polis memuru bulmaya gider ve onlara rahiple iletişime geçmelerini söyler. Memur başta şüpheyle yaklaşsa da videoyu bizzat gördükten sonra durumu kontrol etmek için rahiple birlikte gelir.
Memur neler olup bittiğini hızla değerlendirir ve durumun tehlikeli bir hal alması ihtimaline karşı yakınlarda bekler. Bu sırada rahip sakince içeri girer ve Sandy'nin bir şeytan çıkarma ayini olduğuna inandığı işlemi gerçekleştirmeye başlar. Daha sonra Sandy yaşananlar için ufak bir güncelleme paylaşıyor. I was trying to light a novena when this began to happen, but when I saw this man in torment, I knew that I had to sit down and pray for him too. You know that they can become very violent. So this was actually going on for about 15 minutes or so. So I ended up leaving to go to the office so that they can get the priest to come, but the office was closed. At our church, there's a school that's attached, and there just so happened to be a teacher there. And I started to tell him like, hey, how can we get a priest over here? And I was trying to tell her what's going on. And when I told her, she was like I don't think she believed me, to be honest with you. And she said, okay, you need to go down to the office and you need to tell the officer, and they'll get in contact with the priest. And I said, okay. So I ended up going into the school, and the officer was right there. And I walked up to them and I told him, I said, there's a man that needs help. He's demon possessed. At least that's what it looks like to me. And I don't think they believed me either until I showed them the footage. And that's when they were like, whoa. So back I went and continued to pray. And literally like moments later, the officer came and then the priest showed up. Adamın hırıltıları ve inlemeleri hafifçe yatışmaya başladığında Sandy ayrılmaya karar verir. Ele geçirildiğine inandıkları adamla ona azap çektiren her neyse bir şekilde onu eve kadar takip edebileceğinden korktuğu için göz göze gelmek istemediğini söylüyor. Şeytan çıkarma ayininin ise gerçekten işe yarayıp yaramadığı bilinmiyor. Ve bu belirsizlik her şeyin en huzursuz edici tarafı olabilir. Bu tuhaf görüntüler Carla adındaki bir kadının güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Haftalarca her gece aynı rahatsız edici düzeni fark etmişti. Her akşam saat 22 sularında köpeği, Carla hiçbir şey göremese de sanki orada bir şey varmış gibi tam olarak aynı yöne doğru aniden havlamaya başlıyordu. İlk başta bunu geçiştirmeye çalıştı. Belki sokak hayvanıydı, geçen bir gölgeydi ya da kameranın görüş alanının hemen dışındaki bir şeydi. Ancak her gece neredeyse aynı saatte olmaya devam edince artık tesadüf gibi hissettirmemeye başladı. Sonunda köpeğini neyin kışkırttığını nihayet ortaya çıkartmak umuduyla o anlardan birindeki güvenlik kamerası görüntülerini geriye dönük incelemeye karar verdi. Video oynatılırken tuhaf bir şey görüş alanına girmeye başlar. İlk başta şekil o kadar belirsiz ve hareket o kadar doğal dışıdır ki Carla'nın ilk düşüncesi bunun bir tür ışık anomalisi olabileceğiydi. Ancak hareket etmeye devam ettikçe form daha belirgin hale gelmeye başlar. Ve ilk başta basit bir ışıktan başka bir şey değilmiş gibi görünen şey yavaşça tam bir insan figürünün ana hatlarını almaya başlar. Bir vücut, bir yüz ve sonra aynı anilikle gözden kaybolur. Görüntüleri paylaştıktan sonra tepkiler anında gelir ve derinden huzursuz edicidir. Bazı izleyiciler Carla'nın şeytani bir varlığı yakaladığına inanıyordu. Diğerleri ise bunun bir kurgu olduğunu öne sürdü. Peki, o gece Carla'nın mülkünde yaşanan olaylar sizce gerçek mi? Yoksa üstüne çok da uğraşılmamış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Bir sonraki klibimiz David tarafından kaydedildi. David bir zamanlar ilk başta tamamen zararsız görünen eski bir oyuncak bebeği eve getirdi. Belki sadece garipti. Hatta bu kadar eski ve huzursuz edici göründüğünden dolayı onun için büyüleyiciydi. Ancak kısa bir süre sonra onu eve getirmenin çok feci bir hata olduğunu farkına vardı. Geceleri yaşayan bir kabusa dönüştü. Ne gördüğünü tam olarak anlamasına fırsat kalmadan odasında gölgeli figürler belirip kaybolmaya başladı. Ve karanlıkta bazen tanımadığı isimleri fısıldayan kederli bir ses çığlık atıyordu.
Bu durum o kadar rahatsız edici hale geldi ki David sonunda bebeği bir kafese kilitledi. Ve o nesneye bağlı görünen her türlü sinsi varlığı kontrol etmek umuduyla üzerine bir İncil ve tesbih yerleştirdi. Ancak ona göre bu bile hiçbir şeyi değiştirmedi. Sonra bir gece uykuya daldıktan sonra gerçekmiş gibi hissettiren yoğun bir kabusla irkilerek uyandı ve gözlerini açtığında gördüğü şey çok tuhaftı. Tenía una pesadilla y despierto. ¿Por qué me estás jodiendo a cada rato? ¿Qué quieres? No entiendo qué es lo que... Ese, el quemado. Ese. Y no sé si escucharon lo que... No entendí muy bien. Pero... algo se escuchó. ¡Ah! Ahora sí sentí mucha adrenalina. Se desenfoca. No sé qué gana. Estoy escuchando música aquí de relajamiento. O sea, estaba durmiendo. Ya son las, ¿qué? 4:51 de la mañana. No entiendo. No entiendo. En serio, ya no sé qué hacer. Alexa, luz del cuarto blanco frío. Joder. David bunun tek seferlik bir paranormal karşılaşma olmadığını söylüyor. Aynı korkunç yüzün neredeyse her gece kendisine göründüğünü iddia ediyor. Yine de ışığı açtığı an iz bırakmadan ortadan kayboluyor. Ne ayak sesleri var, ne birinin ayrıldığına dair bir ses, ne de odada yatağın altı dahil böyle bir şeyin saklanabileceği bir yer var. Bu yüzden soru daha da huzursuz edici bir hal alıyor. Acaba bizim kurgucuların videolarında izliyor mu bu adam? Çünkü tamamen maske tak, bizimkilerin kullandığı bir yöntemdir. Bana göre bu arkadaşın tüm videoları kurgu ama en azından biraz özenerek yaptığı için bu kurguları videolarda yer vermeyi seviyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu korkunç klip bir grup arkadaşın Jogo de Copo olarak bilinen rahatsız edici bir Brezilya ritüeline karar verdiği 2012 yılına dayanıyor. Genellikle Ouija tahtasıyla kıyaslanan bir ruh çağırma oyunu. Ancak ritüeli bilen pek çok kişiye göre bu ritüelin daha tehlikeli olduğuna inanılıyor. Gecenin ilerleyen saatlerinde grup bardağın etrafında toplanır ve bekler. İlk başta her şey sakin, hatta zararsız görünür. Ancak sonra aniden atmosfer değişir ve bir oyun olarak başlayan şey çok daha sinsi bir şeye dönüşmeye başlar. Wie heißt du? Wer steht? Ich kann das nicht öffnen. Ey, hvad siger der ja? Wie heißt er denn? Wie war das für dich? Det siger BM? Was heißt denn BM? BMG? Nie zu sieben. Ich schiebe nicht. Wie soll ich denn? BTM oder was? Nee. Hä? Ey, hvad ist das? Was ist denn jetzt los? Anja, Ich sieben ist Experience, ich hab Angst. Du hast dich schon! Nur weil sie jetzt noch weiter gedreht hat, hab ich gesehen! was ist jetzt los? Alter! Mama aus. Aniden kadın tepki verir. Sanki asla dokunmaması gereken bir şeyi hissetmiş gibi elini hızla geri çeker. Saniyeler içinde diğerleri de aynısını yapar. Hepsi aynı ezici duyguyla tepki verir. Garip bir şey. Derinden yanlış hissettiren bir şey. Korku odada neredeyse anında yayılır. Sonra aniden bardak kendi kendine şiddetle fırlar. Ve klibi daha da huzursuz edici kılan şey bunun tek video olmamasıdır. Yıllar geçtikçe internet üzerinde bu ritüeli deneyen ve başına paranormal olay gelmiş neredeyse yüzlerce video ortaya çıktı.
está presente? O que é isso? Quem fez isso? Eu não fiz nada. Bazıları bu oyun bir kere başladı mı doğru şekilde bitirilmesi gerektiğine inanıyor. Çünkü eğer yanlış bir şekilde yarıda kesilirse, özellikle de bardak parçalanırsa veya fırlatılırsa cevap veren her neyse gitmeyebilir. Ve efsaneye göre musallat olma durumu o zaman başlar. Sıradan bir ev korkuyla, paranormal aktiviteyle ve gitmeyi reddeden bir şeyle dolu bir yere dönüşür. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Jogo de Copo sadece eski, korkutucu bir oyun mu? Yoksa insanların asla oynamaya cüret etmemesi gereken bir ritüel mi? Belki ilerleyen zamanlarda bu oyunu ben de videolarımdan birinde denerim. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Son videomuzda sadece köpeği ve 2 kedisiyle yalnız yaşayan yaşlı bir kadın tarafından kaydedildi. Ancak ona göre o evcil hayvanlar evin içindeki tek varlıklar olmayabilir. Evdeki bir şeyin onu rahatsız etmeye devam ettiğini söylüyor. Onu yalnız bırakmayı reddeden bir şey. В зеркале было отражение чего-то не очень непонятного на видео. И я вам всем докажу. Paulina'ya göre önceki gece yatak odasında derinden rahatsız edici bir şeyi kaydetmeyi başardı. Genellikle aynanın yakınında ortaya çıktığı aynı alanda belirdiğini söylüyor. Uzun zamandır bunu kamerayla yakalamaya çalışıyordu çünkü ailesi yaşının ona bir şeyler hayal ettirdiğine inanarak iddiaları ciddiye almıyordu. Ancak bu görüntüleri gördükten sonra o kadar emin değillerdi. Dikkatlice izleyin. Уходи отсюда. Я тебя не боюсь. Уходи отсюда. Уходи из моего дома. Уходи. Я тебя не боюсь. Уходи отсюда. Уходи отсюда. Я тебя не боюсь. Уходи. Уходи, я сказала. Уходи отсюда. Уходи. Я тебя не боюсь. Paulina gördüğünü sandığı şeyin aniden gittiğini fark ettikten sonra lambanın altında asılı duran küçük bir süs eşyasının kendi kendine hareket ettiğini fark eder. Ancak olması gerektiği gibi doğal bir şekilde sallanmıyor. Bunun yerine sanki görünmez bir güç onu kaldırıyormuş gibi tuhaf bir şekilde bükülmeye ve yukarı doğru kıvrılmaya başlar. Bu basit bir hava akımına bağlanamayacak kadar doğal olmayan bir hareket türüdür. O gece her ne olduysa açıklayamıyor. Ancak her iki durumda da tam bir sessizlik içinde böyle bir şeye tanık olmak herkesi tedirgin etmeye yeter. Ve sonra başka bir gece Paulina aynı figürün şöminesinin içinde saklandığını gördüğünü iddia ettikten sonra bir kez daha kayda başlar. Doğrudan bir kabustan fırlamış gibi bir sahne. Bir kafa gibi görünen şey aniden şöminenin içinde kendini gösterir. En korkunç kısmı ise zamanlaması. Sanki yaklaştığının farkındaymış gibi tam Paulina yaklaştığı anda kendini gösteriyor gibi görünüyor. Zaten sarsılmış olan kadın yeri tekrar kontrol ettiğinde şömineyi tamamen boş bulunca daha da huzursuz olur. Tıpkı önceki gibi gördüğü her neyse aniden iz bırakmadan kaybolmuştur. O zamandan beri Paulina yeni bir paranormal görüntü paylaşmadı. Ancak bu klipler ister doğaüstü olsun ister tamamen aldatmaca. İnkar edilemez bir şekilde ürpertici ve unutulması zor. Paranormale inansanız da inanmasanız da kabul etmelisiniz ki bu görüntüler insanların kafasında soru işareti bırakıyor.
İsim değiştiren yeni serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Az da olsa değişen konseptimizle alakalı fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her türlü önerinize ve eleştirinize açığım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hafta yeni bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.